Ветлӥськом нюлэстӥгес но, кышкыт, мугор мынам пичи, а пунэн ӧвӧл ни сыӵе кышкыт ветлыны. Ми дыръя али тань гондыръёс но мар но ветло но, пунэн всё-таки безопасногес кадь потэ ветлыны. Филипп Лекомцев Кез ёросысь «Искра» возёсын осеменатор луыса ужа. Гидъёссы пӧртэм гуртъёсын интыяськемын. Ӵемысь отчыозь пыдын мыноно луэ, соин дорма пуныез солы эш но, утись но. Татысь потод шунытсэ, всё равно отчы озьы ик нимса чот. Ну, давай кыском, кыдёке кыском, не долго кыском сое. Туэ гужем пумын егит ӧнерчилы юрт пуктыны кутскизы. Интыез нылпимелы комнатаез луоз. Ужъёс гурт интывылъёсты азинтон федерал программая мыно. 20 процентсэ тыре предприятие, а 80 процентсэ тыре государство. И чтоб молодой специалистъёсты кызьы ке но удержать карыны на селе, соингес, а мар-а, пыриськыны турттӥськом со программае. Ми хозяйствое пуктӥськом туэ со программая кык корка, ну, кык коркалы ми тыром миллион 200. Та программае Кез ёросын оглом куать юрт ӝуто, оглом дуныз 15 миллион манет. Берлозэ таӵе бадӟым уж, нимысьтыз ӧнерчиослы чаклам юртъёс, Совето Союз вакытэ лэсьтэмын вал, тодазы ваё администрациын. Нош улон инты — со егит ӧнерчиосты гуртъёсы кыскон одӥгез пайдаё амал. В основном специалистъёс, зоотехникъёс, ветеринаръёс, механикъёс, ну и механизаторъёс тоже кулэ всё равно, и даже дояркаосты ке басьтоно, егитъёс туж ӧжыт. «Искраын» но али ик ужаны кутысалзы экономистэз, ӧвӧл ветеринарзы но, но та ӧнерлы дышетскыны мылкыдыз вань Филипп Лекомцевлэн. Кызьы шуо ӟучъёс, где родился, там и пригодился, мар-а. Асме шедьтӥ тӥни сыӵе профессиен, тем более татын, та гуртын. Яраз ужан осеменатором но, ветеринариен но тӥни али, мар-а, кыстӥськисько ужан но. Лекомцевъёс али кык ар талэсь азьло басьтэм корказы уло, со вуж ини. Нош выльяз корка пырон ортчытыны малпало кайта, но 10 арзэ та юртсы мерлыко наймъя ӝутэм коркаен лыдъяськоз. Бӧрысь егит семья сое басьтыны быгатоз. Со понна али дунлэсь 1 процентсэ тыроно луоз. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».